Malawi Today. They should have given us that thing. They should give us that thing. Iya, ndibwere mawa. Ndiyeno ngati ndingabwere mawa ndiye ndigoneko nkunotu. Ayi, tingodikira pang'ono atipase microphone yabwino apapa. Koma ngati kumanda Che! Dziko lino tikamanena kuti tiyeni tikavote mwaunyinji ndi chifukwa chonena kuti tikufuna kuti dziko lino tilikonze. Pamene za chinthu zakhala kuti zaonongeka tikonze. Odya zache. I think ichi chisi chikumveka bwino. Chikumveka bwino pano? Tachikwezeni, tachikwezeni, tachikwezeni. Tachikwezeni. Odya zache. Zikumveka tsopano eti? Dziko lino ndi lanu. Aliyense wa inu dzikoli ndi lache. Tsiku la pa 16 palibe kukhala kunyumba. Aliyense anyamuke akavote. Chifukwa chiyani chovotera? Mukavote kunena kuti mavuto amene tikuwaona, mavuto amene mukuwaona inuyo, zinthu zisinthe. Pakali panopo anyamata ambiri sakugwira ntchito, azimayi ambiri sakupanga bizinesi. Mavuto amene wawa ayenera athesedwe kapena kuchepesedwa. Koma kuti izi zitheke, zitheka chifukwa cha voti yanu. Mukapanda kukavota pa 16, mukapanda kukavota pa 16, muona kuti zaka 5 zimene zikubwerazi mukhalabe tikuvutika. Tikhala tikuvutika Malawi muno zaka 5 zimene zikubwerazi. Tikamanena kuti dziko, dziko ndi anthu, amayi anga ali apawa kuti akhale zaka 5 osapanga kalikonse, zikhala bwino? Zikhala bwino? Ineyo ndikamanena kuti ndili mboma muwemo, zinthuzi tiyeni tizikonze, sindikunena izi chifukwa chonena kuti ndikudana ndi munthu. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti Amalawi dzikoli ndi lanu. Aliyense amene ali Malawi munomo Mulungu anamulenga kuti asangalale mu dziko limene ali. Dziko lino lili ngati kuti galimoto yagwera kumphanga, ndiye kumphangako anthu akulira ndi mitengo kumphangako. Ndikuti dzikoli lili ngati lagwera kumphanga, kumphangako anthu akulira chifukwa mitengo yili mmwamba, shuga amene ali mmwamba, simenti ikuvuta, akakhala mafuta kaya ndi petrol kaya ndi dizilo, ndiye kuti panzera nthawi zonse panzere. Amalawi, dziko litu Mulungu analenga kuti mulizinjoya. Mavuto ena ndithu alipo chifukwa tili masiku osiriza, koma si bwino kunena kuti mayi wako amene anakubereka iweyo azikavutika iwe ukudya bwino. Ifeyo tili mamipando, munatiika pamipando ndi inuyo. Chimene mwandiyimisira nonse ndikuunjikana ndikukhala ambiri chonchi, mufuna mumve mawu achiyembekezo. Mufuna mumve mawu achiyembekezo. Pali anthu ambiri pano anakalembesa mavoti kuti amene analembesa ndi angati? Tione manja. Yes, amene mwalembesa ambiri, ena akumakayika kuti koma ndinalembesa ndikavote chifukwa chani? Munakalembesa zaka izo, kukavota sizinakuyendereni, kukavotanso sizinakuyendereni, kukavotanso sizinakuyendereni, kenako mukuti Allah, kodi kuvota kuli ndi phindu? Ndiye ndikukuwuzani kuti musadandaule alongo anga, musadandaule abale anga, ulendo uno mukavote muone dziko limene Mulungu afuna kuti mukhalemo. Odya zache! Odya zache! Inuyo mumadya zanu, mumalawirira mamawa kukagulitsa zinthu kuti mupeze chakudya. Mumadya zinthu zakuboma inu. Mwadya zinthu zakuboma? Mwadya zinthu za chipani? Mwadya zinthu za wina aliyense? Mwadya za ndani? Odya zache eyetu. Ngati mukudya zanu, palibe president wa chipani amene angakupangeni makani kuti kandivotere. Mwadya zache. Inu mukavote poganiza za chikumbumtima chanu. Mukufuna kuti ana anu azipita ku sukulu, mukufuna muzipanga bizinesi, mukufuna muzikhala moyo wa mtendere. Shuga yemweyi mtengo kukwera kwambiri, ndalama zakunja zikuvuta. Dziko lino, mdziko muno ndikofunika amene ali ndi kuthekera kukhala mboma alembedwe ntchito, akhale mboma. Mbava zimene zili mboma zina zimangidwe. Amene ali ndi ulesi, inu chingakhale kunyumba mwana akamangosola kumangoba shuga, kuba buledi, kuba izi, mmamusunga? Amapita kutiko? Ku polisi. Ndiye aliyense, Mulunguso anena kuti mphoto yake ya uchimo ndi chani kodi? Imfa. Akunenanso kuti ulemekeze atate wako ndi amako kuti masiku a iweyo achuluke mu dziko limene Mulungu anatani kodi? Anakupatsa. Haleluya! Chimodzimodzinso ifeyo amene tili pa mipando, munatiika pa mipando ndi inuyo, nafenso tilemekeze awo amene anatiika pa mipando, tilemekeze amene anativotera kuti masiku athu okhala mboma atani kodi? Achuluke. Amene anyoza amene anamvotera, chimodzimodzi kunyoza makolo ako, masiku ako okhala mboma akhala otani kodi? Ochepa. Abale anga, ndikudziwa kuti mwakhala ayitali ndipo kwada. Kumbukirani, pa 16 mukavotere Odya Zache Alibe Mulandu, chifukwa mwayamba kale kudya zanu, mulibe mulandu. Chongofunika ndikukuthandizani makapitolo. Dziko likhale la anthu opanda okuba mboma, dziko likhale la anthu ogwira ntchito molimbika, dziko likhale loti anthu akalowa mtchalichi, akakhala kuti ali ku tchalichi ali andale, akhale atchalichi, akalowa mboma akhale atchalichi, osati ukakhala mtchalichi basi uzimu, ukapita mboma mbava zabwino ayi. Ndibwerezanso, ndibwerezanso, ukakhala ku msikiti ukhale msilamu wabwino, ukakhala mboma ukhalenso msilamu wabwino, ukakhala ku tchalichi mkhristu wabwino, ukakhala kuboma mkhristu wachaniso? Wabwino, osati kumakhala ngati uyo osinthasintha, ukhale ukuku lero iweyo mkhristu, mboma mbava, mkhristu iyayi. Azibusa Malawi muno amatipempherera, apaki akakutipempherera, Akatolika akakulemba makalata ambirimbiri, konzani izi. Sikuti amatilembera makalata chifukwa akudana nafe, amafuna kuti tikonze, amafuna kuti tikonze. Abale anga, ine ndazipereka kuti ndigwire ntchito. Amalawi, dziko lanu mulimve kukoma. Ambuye odziwa kudalisa akudaliseni, muyende bwino pa 16. Odya Zache!